Chcesz wskoczyć? Chodź ci tata, chodź. Czemu nie? Widzisz, co na nią dziwam. Ahoj! Ty jesteś w kuchni? Jesteś w kuchni? Ty jesteś w kuchni, no? A ty jesteś tu z koczką. Koczka to wychytała za nożyczki, no? A ty jej pachitny zakryk, że? No? A poczekaj, ty koczka aż burwałki, że? No. Ty jesteś cykowny. No jo, tak mocno szykowny. Ładnie. Tam pani Y.